حضرة سيدنا مولانا محمد المصطفى الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وإلى أرواح آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وسائر أتباع ملته من أهل سنته وجماعته خصوصا أولياء وصلحاء أمته وإلى أرواح جميع مؤسسي جمعية نهضة العلماء ورؤسائها شورية وتنفيذية ومعمريها ومساعديها ومن كان سببا في انتشارها وإلى أرواح جميع أصحاب المعاهد الدينية والمجالس العلمية السنية التي أسست على السنة والجماعة وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأساتذنا ومن استفدنا عنده وإلى أرواح جميع مؤلفي ومصنف الكتب الشرعية وآلاتها خصوصا مؤلفي ومصنف الكتب التي تعلمنا وعلمناها ونخص خاصة إلى روح مؤلف متن الحكم سيد الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري وشراحه خصوصا سيد الإمام عبد الله بن حجاز الشرقاوي رحمهم الله تعالى ونفعنا بهم وبعلومهم وعلى ما نوى به سلفنا الصالح أن الله تعالى يدخل نيتنا في نياتهم. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha wa dhurriyyatana abna'ana wa banatina wa talamidana wa tilmidatina min ahli al-ilmi wal qur'ani batinan wa zahira wa tahsyuruna wa iyyahum biha ma'ibadika as-salihin ad-dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana yassir wa a'in ya karim waftah bil haqqi wa antal fattahul alim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul 'asira idza syi'ta sahlan. Wa ba'd. Faqad qala muallif fasyarihu hadzal kitab rahimahumallahu ta'ala rahmatan wasi'ah wa radiya anhuma wa 'anna wa amaddana bi asrarihima wa afadha alaina min barakatihima wa nafa'na bihima wa bi ulumihima wa bi ulumi masyayikhina wa ulumi sa'iri ibadihi salihin fid dharain amin ya rabbal alamin. Ukhruj min awsafi bashariyatika an kulli wasfin munaqidin li ubudiyatika litakuna linida'il haqqi mujiban wa min hadratihi qariban. Ukhruj metua sapa sira, carai metu birriyadati kelawan latihan. Ana sing maknani tirakat. Wal mujahadati lan merangi nafsu. Wal mujahadati lan sungguh-sungguh perang. Metu min awsafi basyariyatika saking piro-piro sifat kang bangsa menusai sira. Tapi tidak semua sifat basyariyah yang harus ditanggalkan, khusus sifat basyariyah al-madhmumati kang dicacat, yang tercela. Sawaun iku pada baik kanat utawi nyentana apa tilkal awsafu mengkono pira-pira sifat. Anaiku zahiratan sifat kang zahir. Wahya utawi zahirah iku al-qaimatu sifat kang jumeneng bil jawarihi ing piro-piro anggota badan. Contone kaghibatin kaya ngrasani, wanamimatin lan ngadu domba, waqatlin lan mateni, wasalbin lan dedel ngrusak, au batinatan atawa sifat kang batin,
Wahya utawi batinah iku alqaimatu sifat kang jumeneng bil qalbi ing ati. Contohnya apa? Kaki berin kaya sombong, memandang rendah orang lain, menolak kebenaran. Wa ujubin lan ujub, memandang diri sendiri baik, memandang baik diri sendiri, kagum pada diri sendiri. Wariyain lan riya, pamer. Wasum'atin lan pengen kondang, pengen dirungu. Wahiqdin lan ngunek-ngunek. Wahasadin lan dengki. Wahubbi jahin lan demen pangkat. Wamalin lan banda. Ila ghairi dalika tumeka maring liyane mengkono-mengkono kibrin wa ujbin ila akhirih. Titik. Walam makanat lan ing dalam semangsane ana apa ausaful basyariyati pira-pira sifat kang bangsa manusa. Anaiku syamilatan mengku lil ausafi maring pira-pira sifat al mahmudati kang dipuji. Contone kat taati kaya taat. Wal imani lan iman. Sedangkan wahia hale utawi al-awsaf al-mahmudah iku ghairu muradatin ora dikarepaken. Abdala mongko gawe badal sapa musannif minha saking awsaf basyariyah qaulahu ing dawe musannif rupane dawuh an kulli wasfin munaqidin li'ubudiyatika. Maknane an kulli wasfin hiyo saking saben-saben sifat munaqidin kang melawani li'ubudiyatika maring sifat ngumaula sira. Untuk apa kita keluar dari sifat-sifat manusia yang bertentangan dengan sifat hamba? Litakuna supaya ana sapa sira linidail haqqi maring undangane Allah kang hak anaiku mujiban wong kang nyumbadani. Agar kamu bisa merespon panggilan dan seruan Allah yang hak. Li'annaka karena setune sira idza kharajta iku idza kharajta ing dalem nalikane metu sapa sira an tilkal ausafi saking mengkono-mengkono pira-pira sifat al madmumati kang dicacat ittasafta mongko persifatan sapa sira persifatan bimahasinis sifati kelawan pira-pira baguse pira-pira sifat. Contohe katawadhu'i kaya tawadhu, rendah hati. Lillahi maring Allah wal khusyu'i lan khusyuk baina yadayhi ing dalam antarane ngersani Allah. Wa ta'zimi lan ngagungaken li amrihi maring perintai Allah. Wal hifdzi lan ngreksa li hududihi maring pira-pira batasane Allah aja sampai diterjang. Wal khaufi lan wedi minhu saking Allah. Wal ikhlas lan ikhlas tulus fi ubudiyatihi ing dalam olehe ngumaula maring Allah, menghambakan diri pada Allah. Fahina idzin mongko ing dalam nalikane iki ittasafta bimahasinis sifat yunadi undang-undang sapa Allah ka ing sira nidaan kelawan undang-undang maknawiyan kang bangsa maknawi abstrak. Jadi panggilan ini jangan dibayangkan seperti kita memanggil teman, orang tua memanggil anak, guru memanggil murid. Panggilan abstrak, maknawi. Oleh ngundang bismil abdi kelawan aran kaula. Ya abdi. Fayaqulu mongko ngandika sapa Allah laka maring sira ya abdi he kaula ingsun. Masya Allah, nikmat kang istimewa ketika kita dipanggil oleh Allah ya abdi. Karena tidak ada makom, tidak ada kedudukan yang lebih tinggi bagi manusia melebihi makom penghambaan, melebihi makom hamba. Tidak ada. Dan itu bisa kita buktikan pada saat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam memenuhi undangan dan panggilan Allah . Yang kemudian dikenal dengan Isra Mi'raj.
Di situ Allah ceritakan bagaimana beliau mengisrakan kanjeng Nabi. Maka disebutkan dalam Al-Quran, Subhanalladzi asra bi'abdi. Bukan binabihi, bukan birasulihi, tapi bi'abdi. Padahal peristiwa itu, kondisi itu, keadaan itu adalah keadaan yang bisa dikatakan sebagai puncak spiritual yang dicapai oleh kanjeng Nabi Muhammad SAW, di mana kanjeng Nabi bisa berinteraksi dengan Allah langsung tanpa pelantaraan siapapun, termasuk malaikat Jibril. Maka makom hamba ini adalah makom yang paling tinggi bagi manusia. Maka istimewa lamun sampai ana wong diundang ning Gusti Allah, ya abdi, masya Allah. Fatujibu mongkon jawab sapa sirahu ing Allah biqaulika kelawan ucapan ira, labbaika ya Rabb. Masya Allah. Labbaika nyumbadani panjenengan ya Rabbi du pangeran kula. Ketika engkau merespon panggilan Allah ini, engkau meresponnya dengan penuh kejujuran. Wa takunu lan ana sapa sira aniku shadiqan wong kang jujur, wong kang temen fi ijabatika ing dalam olehe nyumbadanani sira. Kenapa? Lifaqdis sifati, karena sepine pira-pira sifat mingka saking sira allati tunafi kang nafi'aken napa sifat al-ubudiyata ing ngumaula wa taqtadilan natrapi apa sifat ar-rububiyata ing sifat kepangeranan. Berbeda ketika kita dipanggil oleh Allah ya abdi, namun di dalam diri kita masih penuh dengan sifat-sifat kemanusiaan yang tercela. Utamanya adalah sifat egoisme, sifat keakuan. Maka kalaupun kita merespon labbaika, maka respon kita adalah respon yang dipenuhi dengan kemunafikan. Di samping agar kita bisa merespon seruan dan panggilan Allah, juga dimaksudkan watakuna lan ana sapa sira aidan kelawan mali min hadratihi saking ngersane Allah anaiku qariban wong kang parek, agar kamu bisa berdekatan dengan Allah sebagaimana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dimi'rajkan. Maka para wali juga mengalami puncak spiritual yang disebut dengan mi'raj. Namun mi'raj mereka adalah mi'raj ruhani. Sedangkan kanjeng Nabi fisik dan ruhani. Fatuhfadhu mongko direksa sapa sira. Fatuhfadhu mongko direksa sapa sira. Jadi watakuna ya, litakuna linidail haqqi mujiban watakuna aidan min hadratihi qariban. Fatuhfadhu mongko direksa sapa sira, direksa minal auzari saking pira-pira dosa. Wa tatayassara lan dari gampang laka maring sira pala amalu pira-pira amal. Bukan cuma kita mudah dalam beramal, tapi juga bisa menikmati ketika beramal. Wa tataladzadza lan dadi enak sapa sira biha kelawan amal. Jadi kapan kanjeng Nabi ketika merespon panggilan Allah Subhanahu wa taala, kemudian berdekatan dengan Allah Subhanahu wa taala, maka beliau menjadi maksum. Maka seorang murid ketika sudah sampai kepada Allah, ketika sudah bisa merespon Allah dengan penuh kejujuran, berdekatan dengan Allah, maka dia akan menjadi manusia yang mahfuz,
Jadi kapan nabi maksum, kapan wali mahfuz. Kin kapan beli diaji masa ngerti ya. Sebab maknane maksum iku dijaga, maknane mahfuz dijaga. Maknane maksum direksa, maknane mahfuz direksa. Lah, makanya ngaji ambil weruh bedanya apa? Aja sampai kemudian kita gagal faham, salah faham bahwa kalau begitu wali itu berarti nanti mencapai makom kedudukan seperti nabi. Lah, tidak. Tetap beda. Apa bedanya? Lah, wal farqu te perbedaan bainal mahfuzi ing dalam antarane wong kang direksa wal maksumi lan wong kang dijaga. Iku annal maksuma setuhune maksum iku la yulimmu. Nggih, tulisannya ya la yulimmu. Iku la yulimmu. Orang lakoni sopo maksum bidambin kelawan dosa albattata hali mesti, atau bisa juga diterjemahkan bebas sama sekali. Sedangkan wal mahfudha lan setune wong kang mahfuz iku qad tahsulu terkadang hasil lahu kedue mahfuz apa zallatun pira-pira kepleset. Walakin la yakunu tetapi ne ora nana orang iku minhu saking al mahfuz apa israrun terus-terusan netepi bal yatubu balik taubat sapa mahfuz min qaribin saking waktu kang parek. Wa alam lan ngerti sapa sira anna takhalliya ing setune dadi sepi anir radhaili saking pira-pira sifat kang ina wa tahalliyalan dadi mais-maisi bil fadaili kelawan pira-pira sifat utama huwa ya takhalli lan tahalli iku haqiqatus suluki sejatine suluk sejatine ngambah indahum ing dalam mungguwe sufiyah wala yatimu lan ora bisa sempurna apa dzalika mengkono-mengkono takhalli tahalli hakikatus suluk boleh illa liman kecuali maring wong waffaqo kang paring pitulung hu ing man sapa Allahu Gusti Allah paring pitulung lima'rifati nafsihi maring ngaweruhi awak dheweke man. Loh. Jadi itu hanya bisa dicapai oleh orang-orang yang telah selesai dengan dirinya, mengenali dirinya. Maka baru dia bisa mengenali Tuhannya. Man arafa nafsah arafa rabbah. Wa malan perkara rukibat kang disusun apa ma alaihi ing atase man bayane ma min madzam sifati nyatane pira-pira dicacade pira-pira sifat. Li annaman krana setune wong arafa kang ngurus sapa man zalika ing mengkono-mengkono marukibat alaihi min madzammis sifat minha saking nafsihi iku la yazalu ora mari-mari sapa man ora mari-mari iku muttahiman wong kang curiga laha maring nafsi musi antur wong kang blesakaken zannahu ing penyanani man biha kelawan nafsihi akhidan tur wong kang ngalap hadarahu ing kekhawatiran man minha saking nafsihi wa illa lan lamun ora la yazalu muttahiman laha musi'an zannahu biha akhidan hadarahu minha waqa'a mangqatumi basapa man fima ing dalam perkara yuskhitu kang dadekaken bendu apa man yuskhitu kang dadekaken bendu apa mak maulahu ing bendarane man min haitsu la yash'uru saking sekirane ora weruh ora kerasa sapa man walidalan krana arae iki waqa'a fi ma yuskhitu maulah qala ngandika sapa Imam Ibn Athaillah aslu kulli maksiatin wa ghaflah wa syahwah ar-ridha 'anil nafsi wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Pada pertemuan minggu yang lalu telah disampaikan bahwa Allah tidak pernah
dan tidak akan pernah terhijab. Sampai ada orang yang tidak menyadari, tidak bisa menyaksikan Allah, maka itu karena dirinya yang terhijab, karena dirinya yang terhalang, karena dirinya yang tertutup sehingga tidak bisa menyaksikan Allah. Padahal semua yang ada itu menjadi bukti yang bisa mengantarkan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang menghalangi kita sampai tidak bisa merasakan kehadiran Allah, sampai tidak bisa menyaksikan Allah? Tidak ada lain yang menjadi penghalang diri kita adalah dosa, maksiat. Baik itu dosa dan maksiat lahir maupun dosa dan maksiat batin. Minggu ini diterangkan, manusia itu kapan ngelakoni dosa dari Kanjeng Nabi atiye ditul ireng, tul naktah sauda. Kapanan taubat tul irenge peronge ucal. Tapi kapan ora tobat dosa maning ditul maning. Ora tobat dosa maning ditul maning sampai akhirnya ileng blegedeg. Ibarate bak atau kamar mandi sampai karaken. Ibarate wesi sampai teyengen. Ki wis angel kapan wis teyengen. Kudu bener-bener jihad, kudu bener-bener mujahadah, kudu bener-bener riyadhah. Karena tidak cukup hanya dengan disiram air, tapi kapan perong kadang-kadang disiram bae ilang, ucal. Tapi kapan wis kadung blegedeg, maka kudu disikat. Bahkan mungkin kudu disabun, kudu dibeklin, kudu diklintek. Kuning kene. Lah, karena itu beliau melanjutkan. Jadi uniknya kitab hikam seperti itu. Maka sampai sebagian ulama mengatakan kadat hikam ibni Atha'illahi an takuna wahyan. Walau kanatis salatu tajuzu bi ghairil Qur'an la jazat bi kalamil hikam. Hampir-hampir kitab hikam Imam Ibn Atha'illah ini seperti wahyu. Seandainya sholat itu boleh menggunakan selain Quran, maka sholat boleh dengan melafalkan kalam-kalam yang ada dalam Quran. Bagaimana tidak? Semua untaian hikmah itu semuanya nyambung semua. Kalau kita perhatikan tidak ada yang tidak nyambung. Dalam bahasa ilmu Al-Quran ini disebut dengan munasabah atau korelasi. Jadi begitu kuat dan begitu erat korelasi antara satu hikmah dengan hikmah yang lain. Kalau pada hikmah sebelumnya dikatakan Allah tidak pernah dan tidak akan pernah terhijab, yang terhijab adalah diri kita, yang menghijab diri kita adalah apa? Dilanjutkan oleh beliau. Agar kita bisa menyaksikan Allah, agar kita bisa merasakan kehadiran Allah, agar kita bisa merespon panggilan Allah, agar kita bisa bertumbuh mesra, berdekatan dengan Allah, maka ukhruj min awsafi basyariyati. Keluarlah dari sifat-sifat manusia. Lah, sifat manusia ini ada dua. Ana sifat kang zahir, ana sifat kang batin. Sifat kang zahir, ya jelaslah, ngomong, kerja, melaku, turu, mangan. Ini adalah sifat-sifat lahiriah. Pekerjaan-pekerjaan fisik, pekerjaan-pekerjaan tubuh. Lah kapan sifat sing batin? Yaiku sifat-sifatnya ati. Ana mengkel, ana melas,
ana seneng, ana sedih, ana jerit, ana nyewot, ana bahagia, ana nelangsa, iki sifat batin. Sifat-sifat manusia yang lahir ini kemudian disebut dengan a'mal. Dan sifat-sifat manusia yang bersifat batin itu disebut uqud, akidah. Lah engko sifat kang zahir iki ana kang cocok karo syariat diarani taat. Ana kang berlawanan karo syariat disebut maksiat. Sifat kang batin semono uga. Ana kang cocok karo hakikat engko disebut iman, ana kang berlawanan karo hakikat engko disebut nifak, kemunafikan. Lah ilmu sing bahas tentang sifat-sifat zahir iku arani fikih. Lah ilmu kang bahas tentang sifat-sifat batin iku disebut tasawuf. Maka bakal pengen selamat, pengen bahagia dunia akhirat, pengen mulia dunia akhirat, maka kita harus bisa mensinergikan antara fikih dan tasawuf. Loro-loro beli kena salah siji karena itu bukan pilihan. Ton. Dengan demikian melalui pemaparan ini maka jelas berarti sifat-sifat basyariyah, sifat-sifat manusiawi itu tidak semuanya buruk. Anak kang bagus, anak kang lesak, baik itu sifat zahir maupun sifat batin. Sifat zahir kang bagus diarani taat, sifat zahir kang lesak diarani maksiat. Sifat batin kang bener kang pas disebut hakikat, kang pas karo hakikat disebut iman, kang berlawanan karo hakikat disebut nifak. Karena sifat-sifat manusia ini masih umum, anak kang bagus, anak kang lesak. Ini juga dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, wa nafsi wa ma sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ana fujur, ana takwa. Ana lacut, ana takwa. Ana bagus, ana blesak. Kapan ditarik lu ya domaning, isyaratnya itu sudah ada. Oleh Allah Subhanahu wa taala sudah disinggung walaupun tidak secara eksplisit. Ketika Allah dalam Al-Quran menceritakan bagaimana Allah menciptakan manusia, Allah mengatakan inna khalaqnal insana min nutfatin amsyaj. Sesungguhnya aku menciptakan manusia itu dari sel sperma amsyaj, kang campur-campur. Maka dibeli aneh, aja barak kang pabrike sejen sing sepabrik ora pada. Mulai dari fisike, cih, ari kakange mekanan, ari adine ayu prigel, arianan
bapane bangir sih tekaning anake pesek. Loh, fisike pancen amsyaj. Apa maning sampai tekaning sifate, wateke, karaktere. Jangankan yang berbeda orang tuanya, sing wong tuai pada bruk sampai diteni anake sampean ora pada kabeh. Ana sing ngambekan, ana sing merengutan, ana sing ya wis apa jare bae bebas uripe amsyaj. No. Untuk apa? Lanjutan ayat Allah menjelaskan nabtalihi, manusia dibekali watak, sifat, karakter, pembawaan yang kemudian melahirkan perbuatan yang berbeda-beda. Itu dimaksudkan untuk menguji manusia. Karena kalau hanya satu maka tidak bisa teruji. Sesuatu itu bisa teruji ketika ada lawannya. Bagus iku bisa kawuran bagus kapan ana blesak, lamun laka blesak sengende wurukun bagus. Kuning gini, sabar iku bisa weru yen buan sabar kapan ana lawane. Lawan apa? Nyewokan. Oh, kan kon. Nembe weru, oh berarti si anu sabar wonge, nyatane DC ya meneng bae, difitnah ya meneng bae, diomong blenak ya meneng bae. Lamun laka nyewokan masa berua sabar ku kepriben. Nabtali. Oh, tadi balik mana? Kesimpulannya bahwa sifatnya manusia, baik sifat zahir maupun sifat batin, anak kang bagus, anak kang blesak. Sifat zahir kang bagus iku kang sesuai karo syariat disebut taat. Kang ora bagus iku kang berlawanan karo syariat disebut maksiat. Sifat batin kang cocok karo hakikat disebut iman, kang berlawanan karo hakikat disebut nifak atau kemunafikan. Ukhruj min awsafi basyariyati, keluarlah dari sifat-sifat kemanusiaanmu. Yang dimaksud keluar dari sifat kemanusiaan ini sifat yang seperti apa? Sebab mau diomongkan sifat kemanusiaan itu anak kang bagus, anak kang blesak. Apakah juga kita mesti lepas dari sifat kemanusiaan yang bagus? Olah, tidak. Maka dipertegas, dikasih badal dalam istilah ilmu nahwu. Yang dimaksud kamu mesti keluar dari sifat-sifat kemanusiaan ialah an kulli wasfin munaqidin li'ubudiyatik, yakni keluarlah dari sifat-sifat kemanusiaan yang berlawanan dengan sifat-sifat hamba. Jadi kalau sifat kemanusiaan itu justru malah implementasi daripada penghambaan kita kepada Allah, pertahankan. Istiqomah. Jadi sifat-sifat manusia yang harus kita tinggalkan, yang harus kita keluarkan, yang harus kita tanggalkan adalah sifat-sifat kemanusiaan yang berlawanan dengan sifat-sifat penghambaan. Kenapa? Tadi sudah saya singgung. Karena makom penghambaan adalah puncak spiritual tertinggi. Bahkan saya perlu pertegas, makom penghambaan itu adalah tujuan diciptakannya jin dan manusia. Jadi Allah menciptakan jin, Allah menciptakan manusia, itu tujuannya agar bagaimana mereka bisa membangun jiwa hamba di dalam diri mereka. Ayatnya jelas, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali agar mereka betul-betul menjadi hambaku. Hamba yang berangkat
dari sebuah kejujuran, dari sebuah ketulusan, bukan hamba munafik. Apa sih hamba? Singarane budakku priben sih kapan karo majikane? %100 total nurut. Pribasane wong ngomong arep kongkon ngadeg, arep kongkon jongkeng, arep kongkon dekem, arep kongkon dodok, arep kongkon mlumah, arep kongkon miring, nurut. Itu hamba. Tidak ada yang lain kecuali nurut karo majikan. Nurute ora karena apa-apa lan ora wedi ning apa-apa. Tapi betul-betul dari sebuah kesadaran bahwa memang kewajiban seorang hamba ialah mematuhi majikannya. Adapun apa yang menjadi hak hamba itu akan dipenuhi oleh sang majikan. Terus sampai di sini titik. Maka hubungan ideal kita dengan Allah itu adalah hubungan ubudiyah. Sementara realitasnya, kenyataannya, hubungan kita dengan Allah itu bukan hubungan ubudiyah. Walaupun secara zahir kakone ibadah ning Gusti Allah, tapi nyatane hubungan kita itu adalah hubungan untung rugi. Dijak jam iyahan apa? Waki adudu, engko dagange laris beli. Sembayang yang kowe ambil aja disiksa besok ning neraka. Puasa engko ambil manjing swargae lewat lawang royan. Sampai ana siji wali wadon Sayyidah Rabi'ah Adawiyah kemengkelen ndelengaken menusa iku ibadah nglakoni syariat, sebagian besar karena pengen manjing swarga, sebagian besar karena wedi dianjengaken neraka, sampai nyewa. Kini Gusti Allah ini ngendik gara-gara swarga karo neraka. Wong lak sing kelingan Gusti Allah kabeh. Akhir apa? Jadab di luar kesadaran. Jadab langsung metu sing jero omah, melayu, tangan siji nggawa oncor, tangan siji nggawa ember isi banyu. Digedhak di wong. No, setelah wis pegel nantu ya, mandeg ditakoni, sampeyan mlayu nggawa oncor karo ember arep kanggo apa? Jawab Rabi'ah, oncor ki arepen kanggo bakar swarga, ember ki arepen kanggo banjur neraka. Gara-gara swarga neraka, wong ibadah tujuane swarga neraka kabeh, laka sing tujuane Gusti Allah. Padahal coba mindset kita dibangun ya, dibangun. Kula gawe gambarannya sederhana. Misalnya ana wong wadon ibarat yatim piatu. Masya Allah, awit mulai yatim piatu selalu disantuni, sekolah disekolahaken, kuliah dibiayai, wis peragat kuliah ternyata bocah ayu dirabi. Oh, wis dirabi ku Masya Allah, bener-bener dia
diperlakukan seperti ratu. Ora usah nyapu, ora usah ngepel, ora usah bebasu, ora usah masak, kabeh anak pembantu kabeh wis. Ratu be ratu. Pengen duit karinya, njaluk apanya, pengen apanya, bahkan apa yang menjadi keinginannya belum sempat disampaikan, itu ketika suaminya tahu langsung dipenuhi. Kira-kira lamun ana wong wadon segala rupai dicukupi, kepengenane dituruti, duitnya sampai mawur-mawur. Oh, ATM buh beli hitungan mulai sampai pira. Sing ngarani wong lanang brek-brekan wis pokoke. No. Iya. Nyah wis pokoke. Kira-kira lamun satu ketika suami ngomong, "Nok, aduh kita boyoke iki lagi kerasa temen nok. Pengen nginum jukutaken banyu putih." Keparek pada jukutaken bae. Toli tiba-tiba Rabi ngomong, "Diburui apa?" Kira-kira pantes beli Rabi kayak kono. Segala rupa wis dicukupi laki. Kepengenane dituruti kabeh laki. Duit brol-brolan dihitung-hitungan laki. Iya. Laka kepengenane sing kaitane karo materi sing dituruti. Masya Allah. Toli satu ketika suaminya ngongkon jukutaken banyu, jawabe buruane apa? Kira-kira Rabi model apa? Wes. Lah sekarang coba karo Gusti Allah. Kula sampean kabeh dipai kuping bisa krungu, dipai mata bisa melek, dipai cungur bisa nyedot oksigen, ambekan, cangkem bisa ngomong, sikil bisa melaku, tangan bisa oyek, bisa obah. Loh, awak rosa sehat. Semua fasilitas yang menjadi kebutuhan kita diberikan oleh Allah gratis dan cuma-cuma. Kalau untuk bernafas saya kita dituntut bayaran oleh Allah, bayangkan sehari berapa banyak uang harus kita keluarkan untuk membayar sama Allah. Kun nembe kanggo bayar ambekan. Kalau kemudian mata ini untuk bisa melihat, Allah menuntut bayaran kepada kita. Ente bakal pengen mata bisa katon, bisa melek, bisa meruk, ende ireng, ende putih, bayar sejame semene kontraknya. Berapa yang harus kita bayarkan kepada Allah? Coba. Mari pangapunten kinti. Guru kula Kiai Mustafa Akil niku dinten Senin. No, niku dioperasi. No. Ngobrol karo kula Jumat niku sampun terjadwal dina Senin operasi teng Semarang. Operasi katarak. No, iya. Karena rekomendasi dari dokter yang ada di Cirebon ketika beliau periksa itu di Semarang jauh lebih bagus. Nah, kebetulan beliau dapat jadwalnya hari Senin dan malam Seninnya ada jadwal ngaji di daerah Grobogan, Bandung Sari. Jadi pas bengiye ceramah dingin, esuke langsung marani rumah sakit. Loh, iya. Tadi kapan deleng wong kok katone beli siji, wonge siji katone beli siji. Loh niku. Kita doakan mudah-mudahan beliau lekas sembuh dan bisa memberikan manfaat untuk umat. Lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pun balik maning lu uang ki uang aja bara sampai beli karton dikurangi pendelengane baik wis geger. Ya kan? Jih kita ki blereng ki tulisane ki. Jih kita ki ora jelas ki. Wis geger, periksa ning optik, tuku kacamata, sampai katarak, dioperasi. Coba. Sementara kita diberi bisa melihat oleh Allah gratis dan cuma-cuma. Ayo. Kanda karo kula operasi ning Semarang iku biaya kapan ning Cirebon sekitar 12 jutaan tapi ning Semarang 30 juta sekian.
sing bagus. Coba. Ayo, kuping ki kuping diparingi bisa krungu, Masya Allah. Coba. Lamun kupinge kula sampean diparingi budeg, wah wis. Paling ngangel urusan karo wong budeg. Ngobrol sampeyan alon kane beli krungu. Sampeyan ngomongnya melung kane nyewot ngarani tukaran. Iya, Bro. Ayo, sampai akhirnya nganggo alat. Semua difasilitasi oleh Allah untuk kita gratis, cuma-cuma. Sikil bisa ngelangka, bisa njangka. No. Coba lamun mende-mende kudu nganggo kursi roda. Kursi roda murah, 1 juta sekian, tapi sing dorongnya, ayo, Masya Allah. Tali Gusti Allah lo ngongkong. Sikile kanggo mangkat ngaji. Tadi alasannya ngalor ngidul ngetan mulon. Cari Gusti Allah, matai kanggo ndeleng Quran. Masih takon oli abang kowe, gladak li bocah. Ya pada mereka rabi mau kah? Segala rupa dicukupi, kepengenannya dituruti, tolip mung padu dikongkong jukutaken banyu je. Takon buruannya apa? Ya rabi gladak mau. Ini loh mindset yang harus dibangun seperti itu. Dibangun. Ya beli sih Kang, tapi kita kan sebagai manusia butuh dua kepengenan. Dua keperluan, pengen anu, pengen itu, aja wakir. Kabeh wis ditakdiraken ning Gusti Allah. Jangan pernah mengira kalau kemudian kita wekel sawekel-wekele demi untuk menjadi hamba yang baik, lantas kemudian besok ning akhirat kula sampean ora di swarga, aja wakir. Karena kewajiban kita itu bagaimana menjadi hamba yang baik di hadapan Allah, dan hak kita yang akan dipenuhi oleh Allah adalah surga. Jadi surga itu bukan kewajiban kita, bukan hak kita, bukan kewajiban kita. Itu hak kita yang akan dipenuhi oleh Allah karena kita telah menjadi hamba yang baik. Selesai. Ya tapi angel bakal laka pancingane, oke lah. Pancingane pertama baik. Tapi masa iya wis dipancing ping pirang-pirang sampai tekaning wayang menek masih kudu dipancing baik. Ari bocah cilik kawajar. Masih usia TK, dikongkoni wong tua toli takon asal engko susuke kanggo isun. Bocah cilik. Asal engkau ditokokaken es krim, bocah cilik. Masih SD, masih wajar. Wis kuliah, wis duwe rabi dikongkoni wong tua masih ngomongnya apa? Asal susuke kanggo, ya bocah delagak. Loh, jadi ayo ditingkatakan. Awal saja bahwa ini nanti akan dapat ini nanti pahalanya ini, itu di awal sebagai apa? Sebagai pancingan saja. Setelah kita kemudian bisa menjalani itu, sedikit demi sedikit ditingkatkan niat dan orientasi kita. Niat dan orientasi kita dari dulu kita kepengen swarga, ada sampai ning neraka, suwe wis ora usah mikir swarga neraka, niataken karena Allah, aja watir swarga neraka ya. Udah. Sami kula pernah gawe contoh kan. Misale ana wong tua duwe anak telu. Sugi mergi wong tua. Anak telu ki nurut kabeh. No. Mung bae sing siji lagi duwe kepengenan nurute, pengen tuku mobil. Sing siji lagi pengen gawe omah. Tapi nurut, blilok bantah bakal dikongkon. Sing siji mbok duwe kepengenan tak beli. Akhirnya suwise lawas karo wong tua ditakoni, "Cung, sing pertama, sira nurut temen bakal karo isun lakam bantai." Dikongkon apa selalu dijalanaken. Sira bruk pengen apa?
Cari anak mah kita ku sebenarnya wis lawas pengen duwe mobil sing bagus. Turuti. No. Sing siji, sira pengen apa? Kita ku sebenarnya wis pengen belajar misah gawe omah dhewek. Digawe kaken omah. Anak sing nomor 3 ditakoni, sira sih pengen apa? Mah kula beli pengen apa-apa. Kula bisa ngabdi ning mama, kula bisa khidmah ning mama, kula bisa nurut karo mama, kula wis syukuran beli gila-gila. Awit kula masih ning wetengan sampai kula lahir, kula cilik, kula sekolah apa wis dibiayai segala rupa ning mama. Kebutuhan kula dicukupi ning mama. Ya sekian kula wis gede wayahe kula bales baka anak perintah mama tek turuti. Mama seneng ning pekerjaan kula wis alhamdulillah. Wis kula beli pengen apa-apa. Kira-kira lamun wong tuwa mati sing oli warisan akeh sing nomor pira? Lah, makanya jangan pernah khawatir, jangan pernah takut. Kalau kita sholat tidak mengharapkan surga, betul-betul lillahi ta'ala kita nggak mendapatkan surga. Cangkem kan padahal wong wis dibelajari kudu cangkem ku ngomong. Lah kok wong sembayang usolli fardhul isya'i 4 rakaatin mustaqbilal qiblati lidukhulil jannah lah kan. Kabilillahi ta'ala tapi kenang apa? Atiye ora gelem lillahi ta'ala. Arane kapan praktek karo atiye durung pas, arane durung iman, nembe nifak. Masih nifak. Lalu kapan kula wis bisa ucul lepas dari sifat-sifat kemanusiaan yang bertentangan berlawanan dengan sifat penghambaan, yaitu sifat dan makom tertinggi dalam puncak spiritualitas seorang manusia, dan itu adalah tujuan diciptakannya jin dan manusia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kapan pula wis bisa ucul sing sifat-sifat manusia kang berlawanan karo sifat-sifat hamba, maka kita akan merespon panggilan Allah, seruan Allah itu dengan respon yang jujur. Ketika Allah memanggil kita ya abdi, maka kita menjawab labbaika ya Rabb, tanpa motif, tanpa kepentingan, tanpa keinginan, tulus. Tidak hanya itu, watakun min hadratihi qariban, kita juga akan bisa dekat, bercumbu mesra, bersua dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya coba ya, sekian tepai ambir wawasane tambah amba mani, tambah melek mani. Sekian baik sekian. Misalnya kula ngupai ning wong nya siji waktu wong mau beli tepai, padahal rutin itu tiap minggu saya kasih dia misalnya 100.000 lah, jangan besar-besar, 100.000. Satu ketika tidak saya kasih, toli uang mau biasai marak ning omah, nyapuaken latar beli marak. Kula kan akhirnya meruci bocah ki berarti marak ning omah ora dikongkon nyapuaken latar iku karena 100. Kira-kira kula mengkel beli, mengkel kan? Berarti dia baik dengan saya itu bukan karena dia baik dengan saya, tapi baik dengan uang saya. Maka coba renungkan, apakah Allah tidak tersinggung kalau kemudian semua yang kita lakukan itu bukan untuknya, tapi untuk pemberiannya. Kula jujur tersinggung, bocah kan deladak garane. Sopan ning ngarepan soten baka 1 sewe
tektokaken, nyatane mbek tektokaken si masyaallah merengut je. Jadi berarti ning kita kok ora ngormati ora apa, ning duit kita ngormati bladak bocah. Kono. Kuning kene. Makane. Pun. Jadi keluarlah dari sifat-sifat kemanusiaanmu, yakni dari sifat-sifat yang bertentangan dengan sifat kehambaanmu, agar kamu bisa merespon panggilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi zahir ya aja maksiat, ati ia berusaha diberseni ende sifat-sifat kang blesa kabeh diberseni, diganti karo sifat-sifat kang bagus. Sombong dibuang ganti tawadhu, pencilakan dibuang ganti karo khusyuk, ngremehaken dibuang ganti karo takzim, riak dibuang ganti karo ikhlas. Bukan cuma kita bisa merespon panggilan Allah, tapi juga kita dekat dengan keharibaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Disitulah ketika itu sudah bisa dicapai, maka kita berarti telah sampai. Yang dalam bahasa tasawuf disebut dengan wusul. Wusul, teka, wis teka. No. Tapi justru ketika kita sudah sampai, maka disinilah kita akan memulai perjalanan yang tidak ada akhirnya. Jadi ada perjalanan pertama, itu ada ujungnya, yaitu wusul. Suluk itu ada ujungnya, yaitu wusul. Nanti setelah wusul kita akan melakukan perjalanan yang tidak akan ada akhirnya. Kalau suluk itu berarti as-sayru ilallah, berjalan menuju Allah. Setelah sampai, maka kita akan melakukan perjalanan kedua yang tidak ada ujungnya, yaitu yang disebut dengan as-sayru fillah. As-sayru fillah. Jadi kapan awal? As-sayru ilallah, berjalan menuju Allah. Setelah sampai, maka perjalanan berikutnya adalah as-sayru fillah. Ini tidak ada ujungnya. Lalu kapan wis wusul, wis teka, kita bisa membangun sifat abdiyah, menanggalkan sifat basyariyah yang berlawanan dengan sifat abdiyah, maka kita akan menjadi manusia yang memiliki jaminan mahfuz. Kapan Nabi Rasul mendapatkan jaminan maksum? Apa bedanya maksum karo mahfuz? Kapan maksum sama sekali dikenal dosa, sama sekali beli nglakoni dosa, sama sekali orang kepengen dosa. Ikurane maksum. Jadi benar-benar bersih wis. Lah kemaksuman Kanjeng Nabi ini yang dibahasakan bahwa dosa Kanjeng Nabi sing wis keliwat sing arep pentaka di pangapura. Maknanya apa? Kanjeng Nabi ora duwe dosa. Wong ora duwe dosa arane maksum. Tadi duduk berarti kapan Kanjeng Nabi nglakoni dosa, dia apa-apa, duduk. Oh, karena mesti pangapura beli. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, itu maknanya jaminan bahwa Kanjeng Nabi maksum, tidak akan pernah berdosa. Lah kapan wali mahfuz? Orang yang telah bisa membangun sifat abdiyah total kepada Allah, dia nanti akan mendapatkan predikat mahfuz. Apa mahfuzku? Mahfuz iku sewaktu-waktu kepleset, sewaktu-waktu dosa, sewaktu-waktu maksiat, mung ora keterusan, gage sadar, gage eling taubat. Lah kapan taubat ilang mana dosa wis. Itu maknanya mahfuz. Makanya pangapunten pernah bengen ana siji wali. Keramatnya luar biasa. Keramatnya luar biasa. Bisa mabur di antara salah satu. Siji waktu dolan ning jamaah.
karena kewengen samping nginep. Ninggangi pembantu umai jamaah iku ya ayu, gembleng, semok, montok, bahenol, wis pokoke iya. Gulati duku puntang keramat silakan. Iya. Ninggangi iku. Lah, singkat cerita, ninggang maning. Malam itu terjadi sesuatu yang dalam pandangan semua orang buruk antara Mbah Wali itu dengan sang pembantu tadi. Sampai tuan rumah itu akhirnya sadar langsung nangis guguk, adus taubat, sholat taubat, istighfar, antem baik. Pikire tuan rumah dah wis kecolongan, no sakti ilang, keramati ucul. Pikire beli berua waya esok pamitan, ari pamitanku balik nih umai mabur maning digedang. Jadi digedang ya kan dingin tekan umai sing jamae kari sekian jam baru kemudian sampai takut. Syekh punten sampean mubengikan kejadian mekanan bukan gula sing wis apes lamun bledogan gawe sapa basah orang muruk maning orang bisa muni maning si sampean balik masih bisa mabur ke pribet. Jawab beliau zalika mimma qada wa hadza mimma aqta. Jadi artinya apa? Artinya kita punya cita-cita untuk tidak berdosa mustahil. Karena kita bukan nabi, kita bukan rasul. Tidak akan bisa. Maka bercita-citalah untuk bisa mengambil pelajaran dari kesalahan. Jangan pernah punya cita-cita untuk tidak bersalah. Tapi juga jangan mengingini bersalah. Karena lebih kepengen dibeka bersalah. Tadi wis apa ya? Jalan ke jalan biasa. Ninggang kesandung karo salah, gage sadar, gage eling, gage taubat, gage istighfar, wis hilang. Aja sampai ngeteni karaten, aja sampai ngenteni karaken. Gage. Sebab kapan nembe sepisan dibanjur insyaallah ucal. Maka coba dosa terbesar itu kan musyrik. Pertaubatannya melalui satu pintu masuk Islam. Tapi wong musyrik semono wis blegedegane musyrik. Bahkan ketika dia masih musyrik, ana sing pernah mateni, ana sing zina, ana sing nyolong, ana sing rampok, ana sing ini itu. Setelah masuk Islam, apakah pernah dipersoalkan masa lalunya? Tidak, selesai. Makanya kanjeng Nabi dawuhaken, "Atta ibu minadz dzambi kaman la dzambalah." Orang yang bertaubat dari kesalahannya seperti orang yang tidak punya kesalahan. Kenapa? Karena dengan taubat kesalahan itu dihapus. Lah wali ku dudu wong sing blingran api salah. Makanya je sampeyan je kepengen kiai sing bener-bener bersih, suci, ajana dosa ya dan wah, ya ora bakal ketemu. Karena kadang kita belajar dari orang itu bukan cuma penting belajar tentang kebaikan. Tidak kalah urgennya kita belajar tentang bagaimana memperbaiki kesalahan. Lah, uang sing bisa memperbaiki kesalahan itu uang sing ngerti ilmu. Makanya kadang sampean perlu weru priben kiai salah, priben taubate. Sekian sih beli. Kapan anak ustad
aja barat tekan ning kiai nglakoni salah siji wae wis kiamat sugro wis pokoke. Aja bae ngarep-ngarep diundang ustad maning. Gitu. Kenapa kemudian kita bisa lebih jahat? Padahal Allah Maha Pemaaf, Kanjeng Nabi Maha Pemaaf. Ya beli potongan ikan bakal wis mekonon ku masa nasadara pura-pura muni getun-getun ku ada durung kejadian wis nuduh suudzon karo Gusti Allah. Oh. Ini kan Kini penyakit-penyakit si model kayak kenen li sing dadekaken atiye kula sampeyan. Jangankan tidak dalam keadaan ibadah, sedang ibadah pun tidak bisa merasakan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Allah. Di ala kulli hal, keluarlah dari sifat-sifat kemanusiaanmu, yakni sifat-sifat yang bertentangan dengan sifat penghambaanmu. Maknanya, jadilah engkau sebagai hamba yang baik dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika kita bisa seperti itu, maka kita akan bisa merespon panggilan Allah. Kita akan bisa berdekatan, bermesraan, bersimpuh, bercumbu rayu, berdekatan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Naqif huna wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.